Halo guys, welcome back to my channel. Guys, aku punya peliharaan burung dara yang jomblo dan itu namanya burung neo. Dan aku pengen jual burungnya guys. Ternyata jual burung itu gampang banget guys. Tinggal foto, terus masukin Facebook, langsung ada yang beli guys. Dan kita udah siapin neonya. Ayo ambil. Buka. Neo guys. Ikat biar gak. Semangat teman-temannya guys. Ayo. Lagi guys. Aku juga punya dua burung cewek cowok lagi guys. Itu yang cowoknya, itu yang ceweknya. Abu cewek. Iya, yang abu-abu cewek. Namanya Ada tempat makannya nggak? Itu guys, di sini ada kantin guys, kantinnya. Kantinnya warna pink. Mereka makan dan minum di situ guys. Kalau kelihatan, kalian kelihatan nggak? Oke guys, ayo kita siapin burungnya. Kita tungguin orangnya dulu aja. Kalau udah dekat kita baru siapin. Guys, nanti aku masukin sini aja ya, karena nggak punya kandang guys. Ya guys, burung ini biasanya kan orang-orang jualnya itu pakai uang. Nah, ini kalau kata abiku pakai jagung aja. Ada yang nawar 5 kilo jagung untuk beli burung itu, terus ada yang 3 kilo jagung guys. Ya udah beli jagungnya. Sebenarnya aku sayang banget sama burung ini karena ini burung pertamaku, tapi dia jomblo. Yang lain ceweknya dia malah ngamuk guys. Aja deh. Oke guys, yang pembelinya sudah datang, dia nungguin di sana. Ayo kita siapin guys. Aduh. Pak. Sabar, woi. Sabar. Kita staples guys. Biar nggak kabur. Gak ada isinya. Ada. Oh, kalau ini salah. Kita buka dulu. Dan saya tahan. Aduh, nah jangan gitu maksudnya. Ya. Pembelinya nungguin di depan, aku akan samperin. Oke. Oke guys, kita jalan. Oke guys, kita jalan.
jagung. Hai. Nih. Oke guys, ayo kita pulang. Ini jagungnya untuk burung yang ada di rumah. Ya ada dong dua-dua. Duaan. Oke guys, jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Dan kalian komen ya guys, kalian punya hewan peliharaan apa? Bye. Burungnya cepat. Jadi bangun. Oke guys, sebenarnya itu sedih banget soalnya yang cowok itu baru dibeli. Namanya siapa? Namanya Neo. Pasti kalau abangnya udah beli itu pasti diganti namanya. Kira-kira jadi apa ya?